Zorqv yieqv mbuo yietc zungv Iu-Mienh yiem norm-norm dorngx norm-norm guoqv. Ih hnoi se Janx nyei 12 hlaax 31. Yie za'gengh haiz longx hnyouv haic duqv yiem naaiv Zoom caux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic duqv jiu tong. Ih hnyangx se tong naaiv lungh ndiev funx benx 2020 wuov hnyangx. Yiem Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih taux ih hnyangx duqv 2020 hnyangx aqv. Ih hnyangx laaix norm COVID-19 baengc zingh nyei jauv zoux hoic zuqc lungh ndiev mienh maaih ziex dorh oix zuqc guangc maengc. Maaih deix butv naaiv norm baengc daaih se zorc longx mi'aqv. Maaih deix butv daaih zorc maiv longx jiex seix mi'aqv. Zoux bun yie jangx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou njaaux nyei jauv-louc. Ziouv nyei Ging-Sou gorngv haaix nyungc yaac zeiz, se gorngv Tin-Hungh bun cuotv daaih nor, baamh mienh maiv haih lorz maiv duqv ndie zorc. Baamh mienh oix bun ninh dingh yaac maiv haih dingh. Cuotv liuz zeix maanc muotc Ziouv fai Tin-Hungh ganh ceix lengc jeiv cong-mengh bun dauh baav ndie-sai haih lorz duqv ndie ei naaiv nyungc baengc hnangv. Yiem loz-hnyangx maiv zeiz daan COVID baengc nduqc nyungc hnangv. Aengx maaih ziex ziex nyungc. Yie hnamv daaih loz-hnyangx 2020 maaih ziex nyungc longx nyei daaih taux mbuo nyei maengc. Aengx maaih ziex ziex nyungc waaic nyei jauv, maiv horpc nyei jauv kuonx mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo maiv maaih njien-youh orn-lorqc. Lengc jeiv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, ih hnoi corc se yiem 2020 wuov hnyangx, benx loz-hnyangx nyei nqa'haav laai hnoi, njang hnoi bieqc siang-hnyangx 2021 aqv. Yie ganh hnamv daaih mbuo horpc zuqc huin nqaang mangc nzuonx nqa'haav yietc hnyangx jiex daaih mbuo hnamv nyei jauv, gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Yiem 2020 naaiv hnyangx nyei hnyangx-gorn taux hnyangx-dueiv se taux ih hnoi. Ging-Sou gorngv mbuo mouz dauh baamh mienh benx zuiz-mienh. Weic naaiv mbuo zoux nyei sic maaih deix longx, maaih deix maiv benx, maaih deix zoux daaih horpc, maaih deix zoux maiv horpc. Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou njaaux mbuo, maiv gunv mbuo hnamv nyei jauv, gorngv nyei waac, zoux nyei sic, Tin-Hungh hiuv nzengc. Yiem Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'ziepc yiemc hnangv naaiv mbuox mbuo, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin, zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Yiem Gorngv Seix Zaangc 12 zaang 12 mingh taux 14 yiemc hnangv naaiv mbuox mbuo, Yie nyei dorn aac, maiv daan mbuoqc naaiv. Meih oix zuqc mbungh longx. Fiev sou camv maiv haih jomc, doqc sou camv sin yaac kouv. Naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv. Ih zanc gorngv setv mueiz waac, oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh ei ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc, weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic liemh bingx jienv nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Yiem loz-hnyangx 2020, mbuo zoux nyei sic maaih deix horpc, maaih deix maiv horpc, maiv puix. Maaih deix mbuo yaac zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv yaac bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Maaih deix zoux daaih muangx zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz, zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun. Deix yaac zoux bun mbuo nyei auv-nqox doic fai muoz-doic cien-ceqv, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, fai mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun fai mbuo nyei faqv mun hnyouv. Yie sienx mbuo yietc zungv maiv oix dorh jienv waaic sic bieqc siang-hnyangx, se dongh yiem loz-hnyangx zoux maiv horpc nyei sic. Maiv gunv hnamv nyei jauv, zoux nyei sic maiv horpc maiv benx, mbuo maiv oix dorh jienv bieqc siang-hnyangx. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei qaqv, bangc Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih dingh njiec dongh zoux maiv horpc nyei jauv, bun mbuo guangc maiv benx nyei fiem-fingx, maiv horpc nyei jauv, gan jienv loz-hnyangx mingh mi'aqv. Bieqc siang-hnyangx 2021, mbuo lomh nzoih kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, haih maaih hnamv mienh nyei hnyouv, maaih hnyouv korv-lienh ganh dauh, yaac haih nzie mienh, haih tengx ganh dauh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, bun buangh mbuo buatc mbuo wuov deix mienh yaac haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yangh mbuo nyei maengc, bun mienh buatc mbuo zoux nyei kuv sic ziouc ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dongh haaix nyungc longx nyei, mbuo dorh jienv bieqc siang-hnyangx aengx zoux daaux jienv mingh, zoux bun jaa longx jienv mingh. Haaix nyungc maiv benx nyei, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih zieqv duqv, haih buatc duqv mengh, yaac bun mbuo lomh nzoih a'hneiv guangc nqoi, Maiv dungx dorh naaic deix maiv horpc nyei jauv bieqc siang-hnyangx aqv. Nyungc-nyungc maiv benx nyei maiv horpc nyei jauv tov Tin-Hungh bun mbuo guangc gan jienv loz-hnyangx mingh. Bieqc siang-hnyangx tov Tin-Hungh tipv qaqv bun cong-mengh mbuo mouz dauh Giduc mienh bun mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv. Yiem naaiv seix zaangc haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, yangh mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic, bun mienh taaih Ziouv Zaangc Diex nyei cing-nzengc mbuox, yaac bun mbuo maaih sieqv duqv nyei fiem-fingx, haih longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex daaux jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix sin zaangc wangc siangx, yaac ceix siouc nyuonh ndaauv bun mouz dauh mienh oc. Ih muonz jiex loz-hnyangx nyei muonz, njang hnoi bieqc siang-hnyangx 2021 aqv. Baengh orn nyei bueix jiex muonz, njang ndorm jiez sin daaih, bieqc siang-hnoi bieqc siang-hnyangx, lomh nzoih njien-youh a'hneiv orn-lorqc, bun dauh dauh nyei sin zaangc wangc siangx maiv maaih baengc zingh nyei jauv hoic, bun dauh dauh biaux ndutv Saadaan mouc-gueiv nyei guv guaix za'eix, bun dauh dauh haih hingh jiex maiv horpc nyei jauv. Bieqc siang-hnyangx tov Tin-Hungh ceix cong-mengh ceix qaqv, bun mbuo haih hingh jiex maiv horpc nyei jauv, bun mbuo maaih qaqv zoux nyungc-nyungc kuv sic, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, yaac haih ceix duqv ganh dauh nyei sienx fim, yaac haih ceix ganh nyei sienx fim souv wuonv yiem Ziouv Yesu nyei buoqc-zaangc orv gu'nyuoz. Yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv, aengx ganh zoix buangh jiex. Aamen.